We are going to learn about farm animals. Re tlo ithuta ka diphoofolo tša polaseng, diphoofolo tša gae. Old MacDonald o na le mpša, E-I-E-I-O. Mpša e re ho ho, mpša e re ho ho, e re ho ka mo le ka mo. Old MacDonald o na le kgomo, E-I-E-I-O. Kgomo e re mu mu, kgomo e re mu mu, e re mu ka mo le ka mo. Old MacDonald o na le katse, E-I-E-I-O. Katse e re miau miau, katse e re miau miau, e re miau ka mo le ka mo. Old MacDonald o na le kolobe, E-I-E-I-O. Kolobe e re ka mo le ka mo. Old MacDonald o na le nku, E-I-E-I-O. Nku e re meme, nku e re meme, e re me ka mo le ka mo. Old MacDonald o na le pudi, E-I-E-I-O. Pudi e re meme, pudi e re meme, e re me ka mo le ka mo. Old MacDonald o na le polasa, E-I-E-I-O. Old MacDonald o na le polasa, E-I-E-I-O. Old MacDonald o na le diphoofolo, E-I-E-I-O. Old MacDonald o na le diphoofolo, E-I-E-I-O.